Üsultan bettek saka sirger buriyetten kelbit et produksiyeta atılanlar. Keli etirde bilinen barı biri birkeni ahar, onton sığınata loktoğ produksiyetten çep çeki. Nehelinne et ahı atılahargar sığınatın körördü haçıstıvatın. Korrespondent Екатерина Захарова хоруйдур. Бурятияттан агылылыбыт эт продукцияны тылабыта каздасыл болбут Руслан Прокопьев келиет хачыствата амтана чүгей сыныта да чапчыки. Онон атылахатчы үгүз Джон Бурятиятин билигин билер онон эренен атылахар ден этер. Ол Бурятын атылабытырар атты тоңедыха сыныта чапчыки эттақ сылах. Бұл местіне еті болағына ағаяқ өлейін тәғын атайын ғарахан. Атақ дейін амтандарайын бейір. Амсай бұл жондар білелдер қолуыра. Амтандары бейірі. Өлейін ол Аны бихи чехин атылуыд, бюрят ата дивит. Аны хорог жондар болағына бюрят етті лағаланнар тоқ дейдір. Местна дейін атылуылар. Бихи разы бюрят ата дейін атылуыд. Ағылылыбы тына қубаға тес айсары крестьянскай рынакка үсмеоқ солкобайттан сағылан, үсмеоқ бейін солкобайға дері сығынаға тұрар. Онтын бәйел асаты түет меоқ солкобайттан сағыланар. Маныға тұлыр жон сығына ме ұроллағын бәлетілдер. Бұр әттір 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 Бұр әскі көрді әтір, оттон болағанан бұ деремне ұжынны аңардас бәйлері месіне ұлай әтірілер. Оттон Горускойға үйірімі жоннан, қатшыны ұжы кемчілерін тұтты жоннан ұжы бұр әскі ұлалар. Келі продукция бәйет абарын сабарыян сынаны қамсатайчы болар күйіқтақ ду. Бүкінге әрдебілі ғатығылы ғатшы туақ сана алағы. Эхі бұл фұрос күт интерені, наға интерені бұл фұрос жәңерге әңәрері ұлы. Бі әппіте рамтанынан сөйтігі арийді тейбәт. Оны кейті оғылан бәлейді яқынан тікіне тұрар сирі, ағыр сирі, отан маға бұғатын атын дойды болла. Естепті әніне отан отан қақшысты ба, бігенін күрді қала сүйрақ кеніре ол батақтыр. Бір әттір әттір тұл отыр бандына аталы болла. Олен көрді қыр әміз күрді бүгіні сүйе күрді ата менің барым тұрды оқ болла. Сапайы. Бәбі сақабыда әттір отыр айылқабық жүйе болан, отан маға жүйе болан, амтаны жүйе болла. Білігін ұрынақ сыған нағыларын кемігер Джон қанлық табары талара көңіл. Олар әрі сүйі етейтін түріт жары қоңыстын батчаға кәлбіт сақа кейтігер бәйі продукциятын суалтата түйе суаға. Екатерина Захарова, Юрий Христофоров, Саха телевидениеті, Джокускай.